La mejor época para venir a las Lomas del Achay es en invierno, pero también la época en que más neblina vas a encontrar. Así que vamos a aprovechar en darte un tip de viaje. Como verán, la neblina no te deja ver nada, así que no te confíes. Baja la velocidad, prende tus intermitentes y si es de noche, utiliza las luces bajas. Estamos en un nuevo capítulo de Vive como Sueñas, Perú Natural. Nos encontramos muy cerca de Lima. Hemos hecho 2 horas y media para llegar hasta aquí. La Reserva Nacional del Achay, donde encontrarás de julio a noviembre lo que se llama un ecosistema de lomas. Y es hermoso, vean. El sol en invierno calienta el mar, se forma un vapor, este vapor se convierte en neblina y estos vientos infernales traen la neblina hasta aquí. La humedad da origen a la vida. Toda esta zona se llena de verde, se llena de colores, se llena de animales. Es un espectáculo maravilloso. A pesar de ser un ecosistema muy frágil, pues está dispuesto a entregarnos toda su belleza. Hoy la vamos a conocer y por supuesto te la vamos a enseñar. La gente que viene, ¿qué es lo que puede hacer? Bueno, lo que aquí se hace son caminatas, ¿no? Y aquí hay 3 rutas que se hacen. Una que es la del Circuito del Zorro, que dura 40 minutos. La segunda, que es la Tara, que dura 1 hora y media aproximadamente. Y la Perdiz, que dura 2 horas a más. La más larga. La más larga, así es. ¿Cuál vamos a hacer nosotros? La Perdiz. Perfecto. Vamos entonces. Ok, vamos. Y todo en la entrada está lleno de flores. Sí, está hermoso. Arriba está hermoso también. ¿Más bonito todavía? Sí, también. Y todos los caminos son así como este. Sí, así son. Acá también podemos observar, ¿no? El caracol de loma. Este de aquí. Un caracol. ¿Y cómo llega ese caracol acá? Sí, acá para el Achay se han encontrado estas variedades de caracoles, ¿no? En el verano pues ellos estivan, ¿no? Se le encuentra aquí entre los árboles o si no entre las barandas así pegadas y secos, durmiendo. ahí. Ajá, durmiendo. Y una vez que entra toda esta humedad, despiertan para poder alimentarse y ya de ahí para poder sobrevivir el siguiente verano. Ah, entonces los caracoles en verano Estivan. Duermen. ¿Duermen todo el verano los caracoles? Así es, por lo mismo que todo este lugar se pone seco, Ajá. no hay nada de humedad, no hay nada de vegetación, solamente los árboles nada más, ¿no? Entonces cuando vemos un caracol seco y pensamos que está muerto, en realidad no está muerto. No está muerto, está vivo. Entonces no hay que tocarlo. No hay que tocarlo, no hay que hacerle daño, así es. Qué increíble la cantidad de florcitas chiquititas que hay por todas partes y son diferentes, ¿no? Sí, así es, acá hay una gran variedad de plantas, aproximadamente 200 tipos de plantas, ¿no? Y como la que estamos viendo, por ejemplo, este es el zapatito de bebé, esto de acá. Parece un globito. Ajá, parece así como un globito. También estamos viendo acá la calabacilla silvestre, ¿no? Calabacilla. Sí, calabacilla silvestre, estas son sus flores y sus frutos son chiquititos, pequeños. Ajá. También por acá estamos viendo la margarita de lomas, también estas amarillas. ¿Por qué son tan chiquitas las flores acá? Sí, es dependiendo la variedad de plantas que hay aquí, ¿no? Hay algunas que son más grandes, como por ejemplo la orquídea negra, el cenecio, ¿no? Su presencia es un poquito más grande, la begonia octopétala también, que luego más adelante vamos a poder observar. Esta es la ortiga negra. Esto de acá son Pelos urticantes. pelos urticos. O sea, si lo tocas, ¿qué te da? Inca, te da comezón, ¿no? Ujú. Uy, ¿qué hacen ahí en el camino? Ahí aprovechan el agua y comienzan a bañarse o si no a alimentarse también. Los caniles, mira. ¿Cómo se llaman? Cicalis. Cicalis. Cicalis lutiola. Ajá, sí. Son amarillitos, ¿no? Sí, hay 2. Sí, hay dos. Uno amarillo y uno que es medio marroncito. Ajá, sí. Será la hembra y el macho. Será la hembra y el macho, sí.
¿Cómo se llama, dices? Tabaco silvestre. Son estas hojas de acá. Sí, esta. Tabaco silvestre. Acá recién va a querer botar ya su vara floral. Y esto en verano, pues hay, digamos, un poquito más de abundancia. Y es como se dice, ¿no? El manjar de las picaflores. Ah, sí. Sí, solo en verano. Igual que la flor del palillo silvestre, también igualito. Ajá, bota unas flores muy hermosas y la gran cantidad de picaflores que vienen aquí a polinizar, ¿no? Este es un árbol llamado tara. Así es, sí, esta es una tara. Pero, Muy antigua ya. ¿cómo sabes que es antigua? Bueno, ya por lo mismo que ya tiene el tamaño, ¿no? Ya tiene bastantes años aquí con nosotros y hace algunas, ¿no? Todavía se le ve algo de sus hojas. Ya, ¿y cuántas especies de plantas hay en esta tara? Porque hay como muchas especies Ajá, sí. dependiendo de ella, ¿no? Sí, acá hay varias, como por ejemplo acá la calabacilla, está el zapatito de bebé, también está acá el helecho que está aquí arriba. Hay unos helechos ahí, de verdad. Ajá, también hay una turretia, esa de flor roja. Ajá. Y acá vemos unas plantas que están creciendo directamente del musgo, sobre la piedra. Así es. ¿Y cómo es que estas plantas llegan aquí? ¡Qué locura! Claro, sí, lo que sucede es que acá forman como una especie de un sustrato, ¿no? Una pequeña camita para que ahí pueda crecer estas plantas, ¿no? Esto se le conoce como plantas, se puede decir, parasitarias o plantas epífitas, ¿no? No solamente lo vamos a ver sobre las rocas, también sobre los árboles también. ¿Y cómo crece el musgo sobre una roca? Allá sí, lo que sucede es que aquí más o menos vemos acá el musgo y esto es prácticamente como su hogar, ¿no? Y esta humedad hace que crezcan los musgos, y no solamente los musgos, sino también los líquenes. El líquen es lo blanquito. Ajá, son como sí. unos honguitos, ¿no? Ajá, sí, son líquenes aquí. Son indicadores de la calidad del aire, ¿no? Cuando hay menor cantidad de líquenes es porque hay contaminación. Bueno, hemos parado un momento a descansar. No hemos hecho ni la mitad del recorrido, pero la cantidad de flores de diferentes colores, de aves, los cantos diferentes que hemos escuchado de las aves, todo lo que hemos aprendido acerca de estos ecosistemas de lomas es increíble. Hay demasiada vida, demasiado estímulo para los ojos, demasiadas cosas bonitas en cada paso que das aquí en Lomas de la Chay. De verdad que no vamos ni por la mitad, pero estamos muy impresionados. Estamos presenciando un cortejo, un verdadero cortejo. Es que son dos, mira. Lo que acabamos de ver es increíble, es una pareja de cicales. Lutiola, ajá, Cicale y Lutiola. Y el macho, que es más bonito, El más con colores hermoso, amarillos, el ¿no? más hermoso, ¿no? Él es el que tiene que cortejar, ¿no? Haciéndole sus cantos, su baile, para que pueda hacerle caso, ¿no? Pero la hembra no le hace mucho caso. No, por lo que veo. No, en algunas excepciones sí llegan a realizarse el cortejo, ¿no? Entre ambos, como también puede fracasar, ¿no? Y lo que tiene que hacer es buscar otra pareja más para que pueda ¿Y seguir. cuánto tiempo va a estar ahí? Porque hemos estado mirándolos un ratazo y ahí Sí. sigue el pobre y sigue y Tiene sigue que insistir. hasta que se canse. A ver.
¿Y de dónde vienen estos cicales? ¿Son de acá? Vienen por temporadas, ¿no? En invierno más que todo vienen aquí los cicales, lutiola, los de Raimón, el turrus chihuanco, los periquitos, ¿no? ¿Y en verano dónde están? En verano ya se van a la parte de la sierra, ya, a migrar. Ajá. Vienen solo en invierno. Así es, sí. A disfrutar, A cortejar, por a lo visto. cortejar, la naturaleza y todo así. Qué hermoso. Sí. ¿Y el gorrión por qué se metió? Bueno, el gorrión también quiere ser grabado, creo, también quiere llamar la atención. Por figuretti, ¿no? Sí. Esas flores blancas que estamos observando ahorita son las begonias octopétalas, ¿no? Se le llama así porque justo tiene 8 pétalos, ¿no? Justamente ya en estos meses son las que ya comienzan a salir. Y aquí ya comienzan a salir varias así de estas flores. La roca que se está observando ahí, esa tiene forma de así de un aguilucho, ¿no? La cabeza de un aguilucho. Está su pico, su cabeza. Ahora estas formaciones rocosas se debe a la misma erosión del mismo ambiente, ¿no? Que han tenido que pasar pues, miles de años, ¿no? Con el mismo calor, la lluvia, el viento. Hace Claro, que es una tomen formación esas formas. natural. Natural, así es. Y le dicen varita de San José porque es como una Ajá, una varita, ¿no? Claro, salta una vara, ajá. Estas son sus hojas, como pueden acá observar, ¿no? Y acá sale una vara floral, ¿no? Estas son sus flores. Varita San José. Es como una ramita, un palito con su flor. Bien sujeta está ahí, ¿no? Sí, comienza ya está medio notorio lo que es la parte de la ortiga negra, ¿no? Ya va cambiando un poquito más el panorama. Ya El paisaje, ¿no? Claro. Ajá, el paisaje, ya son otras flores también vamos a observar en el camino, ¿no? ¿Cómo se llama, dices? Pino enano. Pino enano. Ajá, sí, un color rojizo ahí que se ponen las hojas. ¿Un gavilán? Sí. Ahora estamos caminando por un campo de ortigas. Ahí está. Son hermosas pero dolorosas. Vean este cartel. Transitando por los senderos, estamos respetando la flora y la fauna para su conservación. Los ecosistemas de Lomas son muy pero muy sensibles, así que la invocación, el ruego que les hacemos a todos es que por favor no se salgan del camino. Vean lo que tengo acá atrás. Este es un espacio donde las personas han salido de la ruta. ¿Qué sucede? Cuando tú pisas fuera del camino establecido, esa tierra se asienta y entonces las plantas ya no pueden crecer. Entonces, si no queremos que Lomas de la Chay se convierta en un espacio donde ya no crezcan las plantas, por favor, no nos salgamos del camino. Aquí están todos los espacios donde la gente ha pisado. Entonces, como pisan, ya la planta no puede crecer. Conforme vas avanzando en la Chay, el paisaje va cambiando. Ahora vamos a entrar a un pequeño bosque de taras.
Bueno, Carlilomas de la Chay es un paraíso, ¿no? Por donde quiera que ves hay vida, hay verde, hay algún tipo de color, flores, plantas, animales. Y es casi como un milagro, ¿no? Porque la mitad del año el paisaje no es así. Entonces, ¿qué es un ecosistema de lomas? Un ecosistema de lomas es cuando en verano está totalmente seco, ¿no? Mientras que en los meses de invierno, a partir del mes de mayo a junio, ¿no? Hasta medio de noviembre, dependiendo del estado climático, pues todo esto se comienza a verdear de manera natural gracias a la presencia de las neblinas, ¿no? Y es netamente estacional. ¿Y de dónde viene esta neblina? ¿De dónde viene toda esta agua? Porque hemos visto que hay agua por todas partes, las gotas caen de las hojas, de las ramitas permanentemente. Sí, justamente son traídos acá por los vientos alisios, ¿no? Que justamente cuando el sol calienta el mar, hace que estos vientos los traiga hasta acá, y por la geografía en la que nos encontramos hace que toda esta neblina se acentúa aquí y choca contra los árboles, las rocas, las montañas, y hace que esa precipitación haga que todo esto verdee, ¿no? De manera natural. ¿Por qué son tan frágiles estos ecosistemas? Porque en sí estos ecosistemas son únicos y no lo van a ver en otro lugar, ¿no? Entonces, en sí, como explicábamos, ¿no? Es netamente estacional. Ahora, si nosotros nos salimos del sendero y nosotros pisamos, compactamos el suelo, hace de que ya no crezcan más las plantas, ¿no? Entonces, pues de por sí nosotros tenemos que cuidar y proteger esta área natural protegida. Entonces, por favor, aprendamos a cuidar nuestras áreas naturales protegidas para que no desaparezcan, porque son realmente vulnerables, y no tiremos la basura, no nos salgamos del camino, no arranquemos las flores. Sé que son hermosas, que nos encantaría llevarnos todas a nuestra casa y tenerlas de adorno, pero por favor, no las arranquemos, no corramos, no hagamos bulla, no pongamos música. Venimos a las áreas naturales a escuchar a la naturaleza y no que la naturaleza nos escuche a nosotros. ¿Alguna recomendación para venir? Cosas que tenemos que traer, por ejemplo. Sí, claro, tienen que traer ropa ligera, buenas zapatillas para que puedan hacer las caminatas, ¿no? Y sobre todo, siempre la educación que todos debemos tener, ¿no? Muchas gracias. Acá en La Chay tienes varias zonas donde puedes estacionar tu carro. También tienes 3 zonas de campamento. Incluso en invierno puedes encontrar una cafetería. ¿Esto qué es? Es un bomboncito con un café en el corazón. Adentro hay un granito de café. Hay un granito de café de nuestro café de la hacienda. Qué rico. Entonces la gente que venga acá a La Chay la va a poder encontrar. Sí, nosotros estamos trayendo de allá del fondo, que queda en Monobamba, es un pueblito pequeño de la selva central. Traemos ese café, tenemos miel de abeja y ahorita en este momento estamos haciendo subproductos, como por ejemplo estos bálsamos labiales. Para que no se te cuartee con Para el frío. Exacto, cuando te ríes no se hace un tipo de Claro, grietas. claro. Bueno, eso tiene en su composición, aparte de la cera de abejas, tiene también propóleo. Propóleo. El propóleo es muy cicatrizante. Otra de las actividades que puedes hacer aquí en la Reserva Nacional de La Chay es campamento. Esta es una de las zonas de campamento, tienes también parrilla, tienes unos baños cerca. Lo único que tienes que hacer es coordinar previamente con la reserva. Bueno, son como las 6:30 de la mañana y ya estamos despiertos. Acá está nuestro campamento. Y así como ayer todo está nublado. De hecho no se ve
alrededor. Miren, la neblina. No se ve nada. Nada.